Par and family. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Kate and Andal family. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Napoleon Andal and family. Thanksgiving Mass for the Pentecost Sunday offered by Mrs. Aida San Gabriel. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Salvador Tabuso and family. Petition Mass offered by Malo Malate and family. Intention Mass for the Pentecost Sunday and for all souls in the purgatory offered by Mr. and Mrs. Leonardo Moruda and family. Thanksgiving Mass offered by Jonalyn de los Santos and family. For the eternal repose of the soul of Mario and all souls in the purgatory offered by Mrs. Tessie de la Peña and family. For the soul of Jessie, soul of Angelica offered by Mrs. Feli Lee. For the soul of Maricon offered by Mrs. Remedios Insila. Misa Common offered by Mrs. Remedios Insila. For the soul of Domingo, soul of Florentina, soul of Doroteo, soul of Crispina, soul of Cesar, offered by Mrs. Remedios Insila. For the soul of Aldrin, soul of Michael, offered by Mr. and Mrs. Arceli Austria and family. For the soul of Camilo, soul of Catalino, soul of Maria, offered by Mrs. Belia Istuya and family. For the soul of Michelle, offered by Mr. and Mrs. Salvador Laya and family. For the soul of Icy, offered by Mr. and Mrs. Efren Rodriguez. For the soul of Cesar, soul of Lorenzo, soul of Erlinda, soul of Maria, soul of Alfredo, soul of Albert, offered by Rebecca Riñono and family. Misa Common, offered by Mrs. Milagros Asido and family. For the soul of Leopoldo, offered by Mrs. Corazon Obias and family. Thanksgiving Mass offered by Mrs. Rebecca Amasa and family. Thanksgiving Mass in honor of the Divine Mercy and for the eternal repose of the soul of Carl Justin, soul of Maylene, soul of Nelly, and all souls in the purgatory offered by Mr. and Mrs. Tony Pana and family. Thanksgiving Mass in honor of the Divine Mercy and our Mother of Mercy, and for the soul of Silvestre, soul of Herminiana, soul of Yunelo, soul of Juan, offered by Mr. and Mrs. Eugenio Payade and family. Saliwat po, Diyos marhay na aga. Ngunyan na aldaw, sa tuyang ipinagsisilibrar, ang Domingo kan Pentecostes. Ngunya na Domingo kan Pentecostes, sa tuyang sinislibrar, ang paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles, asin ki Berhen Maria. Ang pag-ako kan dakulang balaog, nin kusog buot, na urog na kinakaipuhan, sa pag-utob kan misyon kan simbahan. Ipagsilibrar niya to sa Eukaristiya, ang pagkamundagman kan simbahan, na iyo ang mapadagos kan misyonin kaligtasan na pinunan ni Kristo. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kan selebrasyon.
Sa ngarang kanama, si kanakya, si kan Espiritu Santo, Amen. at kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangani kitang magkanig magdulot kaning mga banal na misteryo, rumdamo na sin pagsulsulay niya to, an sa tuyang mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pag-ibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraga, kagurangan, maheraga, Kristo, maheraga, Kristo, maheraga, kagurangan, maheraga, kagurangan, maheraga. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahayan buot. Ginoo maumi ka, rinorokyaw mi, ika sinasamba mi, ika pinapamuraway mi, ika pinapasalamat mi, ika bulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na napapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherap. Ika na natutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orok, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita, O Diyos na nagpapabanal kan bilog mong simbahan, sa lambang banwa na sinasyon, hulikan sakramento kan kapistahan ngunyan aldaw, pabuluson mo ang mga balao kan Espiritu Santo, sa bilog na kaiwasan kang kinaban, asin sa pagpuon kang paghulit kan marahay na bareta sa inda, anahaman kan Diyos na grasya, mapano siringman sa mga puso nin mga paratubod ngunyan. Huli kay Hesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon.
An enot na babasahon, nagpapahayag manunungod kan mga apostoles na napano kan Espiritu Santo. Paka ako aninda kan Espiritu Santo, nagpuo na sinda sa pagbalangibog kan mga katukduan kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mautob na an aldaw kan Pentecostes, sinda gabos nasa sarong lugar. Biglang nagkaigwanin tanog hali sa langit. Garo naghagubuhob na makusog na duros. Asin pinano an bilog na harong kung sa inyaon sinda nagtutukaw. Nagpahiling sa inda, nakataltag ang mga dila, nagaro kalayo, na tuminindon sa lambang saro sa inda. Napano sinda gabos kan Espiritu Santo, asin nagpuon pagtaram sa mga ibang lingwahe, susog sa pagtaram sa inda kan Espiritu. Igwanin mga taga-Hudyo na nag-ierok sa Jerusalem, mga makidiyos na lalaki, hali sa gabos na nasyon sa sirong kanlangit. Sa tanog na ini, nagtipon ang mga dakulon asin naribong, hulita nagdadangog ang lambang saro sa sadiri niyang lingwahe, mantang sinda nagtataram. Nawawara sa sadiri asin nangangalas na ansabi, Uya, bako mga taga Galilea ini gabos na nagtataram, pinano ini. Nagdadangog kita sa lambang sadiring nagimatahan na lingwahe, mga parto, kita, Medo asin Ilameta, mga nag-ierok sa Mesopotamia, Hodya sa Kapadocia, Punto sa Asia, Phrygia asin Pamilia, Egypto asin mga parte ng Libya sa may Sirene, mga bisitang taga-Roma, mga Hudyo asin mga proselito, mga Crescentense asin Arabe, asin nagdadangog tasinda nagtataram sa satuyang mga lingwahe, kan darakulang gibong bagsik kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Mag-umaw ka, kalagko, sa kagurangnan, Diyos ko. Dakula mang marhay, paano ang daga kan sa imong mga rugaring? Mag-umaw ka, kalagko, sa kagurangnan, simbag po. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Kadako lang ginibo mo, kagurangnan, iyan gabo sa kadunungan mo, ginibo. Pano ang daga kan sa imong mga rugaring? Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Kung binabawi mo ang sa indang hinangos, sinda nagagadan asin minabalik sa alpog, sinusugo mo ang sa indang espiritu, sinda naglalang asin binabago mo ang lawog kan dagat. Simbag po. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Mapa sa kagurangnan ang kamurawayan, sagkod pa man. Magumaan kagurangnan sa imong mga ginibo. Mawilihan niya ang sakong muto-muto. Ako maugma sa kagurangnan. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban.
An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod sa manlain-lain na balaog kan espiritu. Iguanin kadakol na mga balaog, alagad iyo man ini an nagsasaro. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, mayong makakasabi kagurangnan si Jesus, kun bako sa Espiritu Santo, may manlain-lain na karisma, alagad iyo man sa ng Espiritu, manlain-lain na paglingkod, alagad iyo man sa ng kagurangnan. Manlain-lain na gibo-gibo, alagad iyo man sa ng Diyos na naghahaman kan gabos sa gabos. Sa lambang saro, itinatao ang pahiling kan Espiritu para sa pakinabang nin gabos. Tasiring na anhawak saro, asin kadakol na kabtang kan hawak, minsan dakol saro sa nang hawak, siring man si Kristo. Tasasaro sa nang Espiritu kita gabos, binunyagan sa saro sa nang hawak. Hudyo o Griego, oripon o talingkas, asin kita gabos pinainom sa saro sa nang Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sikwensya. Madya o banal na espiritu, asin padarahan ang banaag kan sa imong langitnon na liwanag. Madya o ama nin mga dukha. Madya para waras nin mga biyaya, liwanag nin mga puso, madya. Pararangang urog karahay, mahamis na dalaw nin kalag, mahamis na kaginhawahan, sa kapagalan, kahingaloan, sa kahurasaan, kaginhawahan, sa kamunduan, kaalingan. O liwanag na urog kapalad, panuaan kairaruman nin puso kan mga dayupot sa imo. Kun bakong sa imong kabutan, ang tawo mayo nin anuman. Mayo nin naratakan siringman. An maati hugasa, an mamara baribiha, an helang bulunga. An tampalasan pahuyua, an malipot paimbunga, an lagalag tanosa. Warasan sa mga dayupot sa imo na nagsasarig sa imo an pitong balaog mo. Warasan ang tandanin kabagsikan, warasan ang dalanin kaligtasan, warasan ang kaugmahan, sagkod paman. Amen. Alleluia. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. At kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan simana. Barat ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos, huli sa takot sa mga Hudiyo.
Uminabot si Jesus nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda. An katuninongan mapasaindo. Pakasabi kay ini, pinahiling niya sa inda an sa iyang mga kamot asin an hirog. Kaya nagugman mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninongan mapasaindo. Siring na ako sinugo ka na maha, kamu man sinusugo ko. Pakasabi kay ini, nagango siya asin nagsabi sa inda, ako an Espiritu Santo. Ang kisay man na mga kasala na patawan ni dindo para sa inda, pinatawad iyan. Ang kisay man na mga kasala na daindo patawadon, iyan ipinatawad. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ngayon mga tuwang yaong kita sa ikawalong Domingo kan pakatapos kung isipon ang pagkabuhay liwating kagurangnan, sabi niya itong yaon sa hanggang sa ikapitong Domingo. Asin ko niya na sa ikawalong Domingo supposed to be kita kan inaapod niya itong pagkabuhay liwating kagurangnan. But sa liturgical calendar niya to, almost digdi po nagpupuon ang inapo niya itong ordinaryong panahon. So kung ini ikawalo, napakasignifikante po sa New Test, sa biblical tradition, kan ikawalo. Kung ang ikapito, no? Kung ang ikapito, sinasabi niya to na ang signifikante niya, yan ang panahon ng pagpahingalo, yan ang panahon ng pagsamba. Ang ikawalo, aldaw. Ang ikawalo is considered as the first day of the week. No? Enot na aldaw ning simana. As in, kung ang enot na aldaw ning simana, no? Kung gustong sabihin kung sa Jewish calendar, ang simana nagtatapos sa Sabbath, ang enot na aldaw ng simana, no? Domingo. As in, ang enot na aldaw, no? Ang enot na aldaw ng simana, it is a time of creation. Yaon dyan ang igwaning pagbabago. No? So, ilingon niya to. Sa digdi sa pagbasa, sabi ni San Juan, sa enot na aldaw ning simana, si Kristo nagpahiling sa iyang mga disipulos. Gustong sabihin, pakatapos katong ang enot na aldaw ning simana, Domingo, nagpahiling siya sa iyang mga disipulos. Kaya he is the firstborn kan pagkabuhay liwat. Siya ang enot na nabunga ning kaligtasan. Considering sa enot na aldaw nagkaigwan ning pagbabago, hali sa kasalan, pasiring sa kukumplituhan kan buhay na daing kasagkuran. Ninhuli ta si Kristo na buhay liwat. There is life. So gustong sabihin, ang enot na simana o enot na aldaw kang simana, pakatapos kang ang simana tatapos 7 aldaw. Ang katapusan kang simana, there is something new. No? Igwaning pagbabago, asin dyan nagkakaigwaning inaapo niya tong, dyan nagigibuning, nagtataoning pagbabago ang kagurangnan, asin in the first day of the week, sa ang ikawalo, pirming there is always life. Hilingon niyo nindo sa Old Testament, kasuari nagkaigwaning buhay. Nagkaigwaning buhay, kanan kagurangnan, hinangusan niya, an linalang. Nagpuon siyang maglalang when he breathed on, no? Sa disorder, sa chaos. Asin nagkaigwa o sa chaos sa mayo ning inapo niya to ning sa disorder. Mayo ning buhay. Kanang kagurangnan magpuon na maghangos sa kinaban, nagkaigwa nin buhay ang kinaban. So, kaya ngunyan, taano tabinasin niya to, the first day of the week, sa enot na aldaw ning simana, asingon niya nagsisilibrar kita, kanina po niya tong Pentecostes, 50 aldaw, no? Pakatapos ng kagurang na nabuhay liwat. No? So gustong sabihin, ang pirang aldaw ang sarong simana, 7. 7 times 7, 49. No? On the first day of the week, no? Sa pangwalong simana na yan, no? On the first day of the week, nagbaba, no? Ang kagurang na nabuhay liwat. Asingon niya, on the first day of the week, 50 days after nabuhay liwatan kagurangnan, nagbaba ang Espiritu Santo. When there is Spirit, there is life. No? Kaya baga, sabi ng kagurangnan di sa Ebanghelyo niya to, no?
hinangawaning kagurangnan an sa iyang mga disipulos, ako anindo an Espiritu Santo. So the basic thing mga tugang, when there is spirit, there is life. Kaya sa biblical tradition, an kagurangnan basta siyang pag siya naghahangos, as in an sisay man na hinahangusan niya, nagkakaigwan ng buhay. Kaya ang kagurangnan kang hinangusan niya o hinangawan niya ang kinaaban, nagkaigwan ng buhay ang kinaaban. No? Siring man sa mga disipulos, kan sa iyang hinangawan niya, ang mga disipulos niya, tinainako ninda ang espiritu. No? Asinali sa pagkatakot, nagkaigwa nin isog nin buot, nagkaigwa ning pag-asa, nagkaigwa ning paglaom, nagkaigwa ning pagtubod. Kaya mga tugang, pasalamat kita. That's what we're always asking, that the Holy Spirit will be with us. Sana hangawan kita ning kagurangnan, no? Tanganing magkaigwa kita ning buhay, and we receive all spirit. Magpahangaw kita sa Diyos, bako sa tao. Kapag ang tao hinangawang ka, dismayo ka. Pero ang Diyos, pag hinangawang ka, buhay ka. No? So there is always. So kaya, every time, no? So there is life. So the basic thing is, pagbaba ka ni Espiritu Santo, ang simbahan natugdas. So kaya sabi ni Brother Prile, sa mga Catholic Faith Defenders, kinocompute ninda, ang simbahan perang taon na 1993. Kasi the church, nagkaigwa, na-establishar ang simbahan, pagbaba ka ni Espiritu Santo. That is in the year 333. 333 minus 2026, that is 1993. Kaya ang simbahan tango niyan is already 1993. No? Ninhuli tayo ni ang birthday kang simbahan. Pagbaba ka ni Espiritu Santo, na-establishar ang simbahan. No? Ninhuli because there is life. Kaya ang simbahan nagkaigwa ning buhay. As in, ano ang ginigibo sa to mga tugang kang Espiritu? Primero, kung igwa ng Espiritu, then we are alive. No? The principle, kaya sabi ninda, an sa tong kalag, which is spiritual, an sa tuyang kalag, we are alive because we have soul. An sa tong kalag is spiritual matter, spiritual thing, spiritual. So gustong sabihin that is, pag sinabi niya tong spiritual, that is immaterial. It is not constituted of any material things. So, an espiritu, when there is spirit, there is life. As in, when there is life, there is activity. Ano man na espiritu na naglaog sa to, mga tugang, yan ang magiging prinsipyo kan sa to yung aksyon. Yan ang magiging prinsipyo kan sa to yung gibo. Kaya kung ano ang espiritu na nakalaog sa imo, no? Iyan ang magiging gawi mo. Iyan ang susundon mo. Kaya kung ang espiritu sa imo, permisa ng espiritu kang pataranta, kaya permi kang tarantado man ang gibo mo, no? So that's why kung ano ang espiritu minalaog sa tuya, that's the principle of our action, no? Kaya when there is spirit, there is operation. It is a principle of operation. Yan ang nagiging dahilan kan sa tuyang gawi. Kaya ang simbahan, pagbaba ka ni Espiritu Santo, no? Sa iyang enot sa iyang namatian niya tulos ang init, kan pagpahayag, kan marhay na bareta. Kaya hilingon nindo, matapos na magbaba ang Espiritu Santo sa mga apostoles, anong ginibo ninda? They started to speak in tongues, in different languages, no? Na dahil man ninda aram, but they are talking in different languages. Pag igwa kita ng Espiritu sa sato, we are active, no? Kaya, kung yaon sa satoy ang Espiritu ng Diyos, what we are doing, ang satoy yung mga ginigibo, Diyos mo nun man ng mga gawi. Kaya ano pa man na tao baga, no? Pag sinabi niya itong matamlay, because we have as if we have no spirit, no? Ang dahilan sa satoya is that, kaya minsan ang satoyang buhay matamlay, mayo kitang garo, mabublay, dahil kita nakakagibo nila paman because we have no spirit in us. But when we have the spirit and we are inspired, no? Kaya niya itong magibonin ano pa man ang mabagay. Maliksi kita, makisikisi kita. Pero pag mayo kayan sa sato, matamlay kita. That's why the first thing that the Spirit is giving us is it is giving us life. Kaya ang simbahan is alive. Ninhulita yaon ang Espiritu Santo. Kunyan mga tugang,
And pagkatapos atyan po, kumahiling po nindo, igwa kita ni mga tongues of fires na yaon dyan sa wall. No? Atyan po, habang nagkukumunyon, pakakumunyon po kamo, mag-pick up po kamo ning sarong fire. That's the significance that you are receiving one of the gifts of the Holy Spirit. Igwa pong 7 balaog ang Espiritu Santo na itinatao sa sato. Enot, ang kadunungan o inapo niya tong wisdom. Ani kadua, ang pagkasabot o inapo niya tong understanding. Ani katulo, ang counsel o maray na hatol. Ang pangapat, iyo ang fortitude o kaisugan ning buot. Ang panglima is knowledge, so inapo niya itong pagkamidbid. Asin ang pang-anom, inapo niya itong piety o fear of the Lord, o inapo niya itong reverence o kabanalan. Asin ang pang-pito, iyo ang pagkatakot sa mahal na Diyos o inapo niya itong fear of the Lord. Then, ang gigibon po niya ito, pagkatapos na magkumunyon, we pick one of the gifts of the Holy Spirit. Asin, pamibian ta, hilingonin do sa likod po kayan, may nakasurat dyan kung ano ang regalo, balaog na Espiritu Santo ang makukuha mo ngunya na taon. Asin lugod yanan sa imong pagpamangadjian na sa gabos na panahon ang Espiritu Santo sa tabang kang balaog na yan, sa imong buhay, yan ang magiya sa sato. Hopefully, ngunyan ay buminaba ang Espiritu Santo asing ginigirumdum niya to ang Pentecostes. Kisa to, magbaba man ang Espiritu nin mahal na Diyos sa sato. Tagirumdum niya to sa ikaduwang pagbasa. Mayo nin maksisay man na makakaapod kay Jesus, sabi ni Jesus, nakagurangnan, hanggat daika napupuspos ng Espiritu Santo. Dai kita makakapamibi, dai kita makakarani sa mahal na Diyos. Dai niya to masasambitan ng pangaran ng kagurangnan, kung dai kita napupuspos ng Espiritu Santo. It is only the Holy Spirit that moves us to God. Ang Espiritu Santo sana, pag nayaon sa to ang Espiritu Santo, na kita napaparani sa mahal na Diyos. Matindog kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asing kandaga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang nagkakatiripong kita sa banal na Eucharistia sa solemnidad kan Pentecostes na nagpatibay kan mga apostoles sa saydang pagtubod, mamibi kita sa Ama para sa kusog na magsaksi siring sa inda. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, danay na maging bukas sa mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maging mga pamukaw buot sa mga nagsasarig sa saindang pamamahala, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing hulikan pagkamatinios na balaog kan Espiritu Santo, masabotan ta ang mga pagkukulang kan sa tong kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitang mga nakakasabot naan marahay nagibo, gikan sa pusong malinig, mag-arang sa Espiritu Santo naan sa tong mga gawe-gawe, bunga kan pusong pano nin grasya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang,
warasan kan Espiritu Santo, nin kabuotan, karangahan, pagmakulog, asin katoninongan, huli kan mga tawong nagaataman sa inda, ipamiibi niya to sa kagurangnan, Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. tanganing an mga gadan, mag-ako sa Dios sa bagsik kan Espiritu Santo, kan kahirasan sa pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa sa mong mong pamibi. O Diyos, sa mayang Ama, ining aldaw kan Pentecostes, magwaras sa mo kan sa imong banal na Espiritu, taning kami maging maliwanag na nagbabanag sa rigluman kang kinaban, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia asin pagdulot kan sa tuyang mga atang.
Matindog po. Matugang ako sinasindong atang, mako malugod kan Diyos amang kakamhan. Akon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, Para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing asing bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibi kami, tugot mo, nasusog sa panuga kan sa imong aki, ang Espiritu Santo, bulanos sa magpahayag sa mo, kan misteryo kaining sakripisyo, asin maninigong magbuyagyag kan gabos na katotoohan, uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, tinitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanaw sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamhana dahin kasagwaran, lugi Kristo na sa mong kagurangnan. Teka, nagtatapos kan Sakramento Pascual, nagwawaras kan Espiritu Santo ngunyan, aldaw. Sa sainda, naginibo mong maging mga aki sa pag-ampon, huli kan pakisumaro sa bugtong mong aki. Siya, ang kapirunan, kan namumundag na simbahan, nagtaltag kan Diyos na pakasabot sa gabos na banwaan. Asin nagsaro kam lain-lain ng mga tataramon sa pagpahayag kan sarong pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmang kang Paskwa, nag-ugmaan gabos sa bilog na kinaban, kaya mga layto na bertudes, asin mga angeles sa potestades. Nag-awit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. An kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi sa ngaran tan kagurangnan. Maluhod po. Kagurang nani ka na kadang banal, burabo ni kabos sa kabanalan, kini mga atang namibi kami, papanala ka ng buon kan sa imong espiritu, kanin para sa mga maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang nana sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaliban sa kod sa pasyon, nagkuha kang tinapay, asin pagpasalamat. Binakin niya asin tinaw siya mga disipulos, ang sabi, mag-ako ka mga bos, asin magkakan kaini. Tainan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siriman pakapamanggi pagkuha niya mangkangkali sa singgirari pagpasalamat sa imo itinaos siyang madisipulos ng sabi, mag-ako kam gabos asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kad bago asin daday natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa magpatawad kan mga kasaalan, ini pag-ibuon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkakan mi kaining tinapay, sin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kami nagarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsaroroon gan Espiritu Santo, girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangani malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon.
Asing kan sa obispo, si Rex Andrew, asing kagabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Taning kay ba ni Santa Maria Birhen na kan Diyos, kay ba ni San Jose ni siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkaning maging keras kan buhay na dahin kasakoran mag-omaw asin magpabraway sa siring man uli sa aki imong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, singkay ba niya sinsa sa iya sa imo Diyos among makamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Natakduan kan manakal sa tugon na simple na tuod kan Diyos na kagulayan ang angas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, abanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Sa arual daw itao mo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Are kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kakurangnan, warasan sa mga daw niya mong katundongan, tahan kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan. Asin maligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas sa si Yesu Kristo. Sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani kinagsabi sa mga apostoles, katulad ng aniwinawalat ko sa indo, ang sakong katulad ng tinataw ko sa indo. Ari pagilingan sa mga kasaalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagani ko na siya mapataninong asin magkaburin yung susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kaurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarang ka mo ng katuninongan.
kan kinaban. Hawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, yung nagpapara kan mga kasaalang kang kinaban, paladamay na pod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigonay ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kung kalag, maoomayan. Matindog po. Mamibi kita, O Diyos na nagwaras sa imong simbahan kan mga langito na balaog, at amana ang grasya na sa imong winaras, takaning danay na magkusog, ang pinabulos na balaog kan Espiritu Santo, asin ikakanon kalag, magpatalubok ang pagtubos sa gudpaman, huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po kita dito sa dito na panahon.
Ang sa tuya pong parokya, minapasalamat sa gabos na nagpartisipar sa atang project kang Mayo 17, 2026. Clear Burse, Santi Talagtag, Leonardo Muruda, Alden Maria Teresa Bonot, Juliana Portezo, Flordeliza David, Felicidad Lee, Tess de la Peña, Nancy Arellano, Mary Ann Monreal, Augusto Peña-Redondo, Nena Dumalagan, Josie Gavino, Jay Privosa, Eliza Abondo, Flora Celivante, Glessy Galero, Aida San Gabriel, Maria Cortez, Romeo Manalo, Rebecca Baguio, Nesita Baguio, Marilo Malate, Salvacion Manacob, Victoria Camo, Lau Ponce, Salvador Tabinas, Nena Malate, Salvacion Panibi, Lolieta Onagres, Efren Cortez, Rodilita Moruda, Marites Pana, Leo Moruda, Raquel Baz, Andy Rodriguez, Victoria Asuncion, Salve Bitbit, Lori Cortez, Rosilit Agapay, Salve Contreras, Marilyn Abendaño, Maria Diti Sadia, asin Salvacion Bronzal. Announcement po sa gabos na membro kang AP members sa solemnity kang Most Sacred Heart of Jesus sa June 12, 2026 sa St. Anthony of Padua Parish and Saint Gathering. Alas 12 ning udto ang motorcade starting po sa Our Lady of Fatima sa Iriga. Then Type A uniform po ang sinong gagamiton. Alas 3 hanggang alas 4 ning hapon, yung banal na misa, ang i-offer po kan Bay District, dried fish, saka envelope. Ay gwa po ning registration, pakikontak na lang po si Sister Aida San Gabriel ang sa tuyang AP Coordinator. Siring man po sa atya ni gwa pong misa sa Belen Silangan, alas 10 ning aga. Dangan po sa atya na hapon, alas 4 ning hapon, iyo ang commissioning kan gabos na mga nag-renew kan sa indang mga ministries. Dangan at 5:30 po, igwa po kita ning diit na talk para sa ministry. Siring man po, para sa makatapos kayan ang salo-salo kang gabos ng mga ministry. Dangan po, sa Pitsa 26 po, sa tuyang alas 9 ning aga, iyo po ang canvassing kan gabos ng mga Reyna Elena. So, pinapaplasta ko ta sa mga kandidata ta, kaya lang dahil na flash. Mahiling po nindo sa Facebook, kunya na po sa mga kandidata ta. Dangan po dyan po sa tuyang sa billboard po niya to, yaon dyan sa mga kandidata niya to, kan sa tuyang mga Reyna Elena. Ang canvassing po sa Martes, alas 9 ning aga. Dangan sirimang kayan, bispera na kayan sa Belen, ang misa po duman sa Belen, alas 5 ning hapon, pag 26, dangan pag Pitsa 27, ang kapistahan, alas 8 ning aga, ang misa, sabay na po sa mga mapaburuminyag, tangani na pong mainit para sa mga aki. Then, Pitsa 30, iyo po ang sa tuyang coronation, asin, prosesyon, kan Reyna Elena 2026. Dangan ng family ministry sa pangingenot ni Brother Hob asin Sis Bing Tordilla, naghahanap po sinda ning sarong mag-agum na nagsisilibrar mo niya na taon kan sa indang 25th wedding anniversary o silver anniversary. Garo may surprise ang itatao ang family ministry duman sa sarong couple na nag-iiba na ng ngunya na taon 25 anyos na o kaya nagsisilibrar kay dang silver anniversary. Dangan po buot ko po magpasalamatan finally ta kato pirmi na sa nababakanti ning inot ng mga tukawan ano. So finally ngunya natin may mga nakatukaw na di sa inotan. Salamat po sa mga nagturukaw rig di sa inotan ano. Tayo usually ang inot at tukawan sa simbahan iyan iniiwasan no. Kaya salamat po sa mga nakatukaw sa inotan ta. Finally, natukawan manggiraray ni mga yaon digdi sa inotan natukawan. Matindog po ang gabos. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ng kamukan Diyos na makakamhan, kanama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Pagirumdum po sa mga nagkuhapong tongues of fire, sa likod po kaya yaon dyan ang kung ano ang regalo na yaon sa Indo para ngunyan na taon, no?
So, yan ang regalo o balaog kang Espiritu Santo sa Indo. Pamibian po nindo, na lugod yan ang maging balaog sa Indo sa bilog na taon, sa Indong pagdesisyon, sa Indong pang-oral daw na pagkabuhay. Salamat po sa Indo.